Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗлӗн-ҫӑвӗн усӑллӑ пахча ҫимӗҫ. Чӑваш Енре инвестици проекчӗсем ӑнӑҫлӑ пурнӑҫланаҫҫӗ. Радио кунӗ ҫывхарать. Ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ наградӑпа парса чысларӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсем яланах асра. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене асӑнса палӑк. Шупашкар районӗнчи Тутаркасси ял тӑрӑхӗнче хӗлӗн-ҫӑвӗн пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтерме шутлаҫҫӗ. Пӗлтӗрхи ҫулталӑк вӗҫӗнче кунта ҫӗнӗ йышши теплица комплексне хӑпартма тытӑннӑ. Пирвайхи хӑяр-помидора хӑҫан тутанса пӑхма май пулӗ, кун пирки пире унта тӑрӑшакансем каласа кӑтартрӗҫ. Ҫӗнӗ Шупашкар ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ хальхи технологипе хӑпартакан теплица республикӑра пурнӑҫа кӗртекен чи пысӑк инвестици проекчӗсенчен пӗри шутланать. Ҫӗнӗ панча 22 гектар ҫинче пулӗ. Проект хакӗ 6 миллиард ҫурӑ тенкӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме патшалӑх та тӗрев панӑ. Ҫапла Раҫҫей ял хуҫалӑх министерстви 5 миллиард ытларах тенкӗ уйӑрнӑ, палӑртрӗ тунӑ ӗҫсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Хальлӗхе никӗсне хывма ӗлкӗрнӗ. Малла кӑшкарне хӑпартмалла, унтан тӑррине витмелле. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ҫӗкленӗрен газ, шыв, электроэнерги перекетлеме май пулӗ. Комплексӑн иккӗмӗш тапхӑрӗ 2019-мӗш ҫул вӗҫӗнче хута кайӗ. Енчен те мӗнпур палӑртса хунӑ ӗҫсене пурнӑҫа кӗртсен халӑх валли 280 ытла ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ йӗркеленӗ. Теплицӑна хута ярсан вара пахча ҫимӗҫе ҫулталӑкӗпех ҫитӗнтерме май пулӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев. Ҫитес эрнере пирӗн ҫӗршыв чи сӑваплӑ уявсенчен пӗрне Ҫӗнтерӳ кунне паллӑ тӑвать. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче пуҫ хунисене ятран асӑнса тухӑпӑр. Унччен ял-хула таврашӗнчи шкул картишӗсенче асӑну лапамӗсене тирпейлеҫҫӗ, скверсемпе парксене тасатаҫҫӗ, палӑксене сӑрлаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ районӗнчи Энӗшхӗррисем ҫак уява кӑҫал питӗ тӗплӗн хатӗрленнӗ. Хӑйсен аллипе туптанӑ савӑнӑҫне вӗсем Мальвина Петрова корреспондентпа пайларӗҫ. Чирчкасси таврашӗнче пӗтӗмпе сакӑр ял. Унтан Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫине 451 ҫын салтак тухса кайнӑ. Вӗсенчен 127-шӗ кӑна таврӑннӑ. Апла пулин те нихӑшӗн ячӗ те манӑҫман. Палӑксем лартса, уявсем йӗркелесе ҫынсем паянхи кун та вӗсене астунине ӗнентереҫҫӗ. Пӗчӗк те илемлӗ Энӗшхӗрри варринче те ак савӑнӑҫлӑ хӗвӗшӳ. Туслӑ варлӑ пурӑнма вӗреннӗ халӑх хӑйӗн пӗчӗк ҫӗнтерӗвне уявлать. 36 килтен вӑрҫӑ хирне ӑсаннӑ 34 салтак ятне малашне Вячеслав Марков ял хастарӗн пуҫарулӑхӗпе лартнӑ ҫак вӗр-ҫӗнӗ палӑк упрама тивӗҫ. Унччен ашшӗсемпе аслашшӗсен тӳпипе туяннӑ пысӑк ҫӗнтерӳ тивлетне пайлама Енӗшхӗррисен юнашар яла кайса ҫӳреме тӳр килнӗ теҫҫӗ туя тытнӑ кинемисем. Мӗнле савӑнмастӑн вара, савна ҫакна курмасӑр вилмерӗм ӗнтӗ-ха. Пурӑнап та, хуна та курса вилес пать нумай пурӑнса. Капланса килекен савӑнӑҫне сӑмахпа ытарса ҫитерме кинемисене йывӑр. Вӑрҫӑ вирчӗпе аманнӑскерсен чипер ҫӗртенех сӑмахӗ урӑх йӗр ҫине куҫать. Улттӑ-ҫиччӗри ачасем уя тухнӑ, пучах пуҫтарнӑ. Тата тыр вырнӑ ҫӗре илсе тухнӑ вӗт, ҫурлапа кастарнӑ алсене. Хӑвӑр, хӑвӑр. Хам та кастарнӑ, халь те паян кун та паллӑ пур. Вара хӑшсен ачисем вӑрҫса кӗрсе кайрӗҫ те, эп калап, пичче салтакран килсен те, ма та вӑрҫӑр-ха теп, эп те киле кап теп, мам вырас килмест тыр. Кӗрес те ӗҫлес ӗҫлеттернӗ. 73 ҫул каялла вӗҫленнӗ ахӑр самана ахрӑмӗ Нина аппин чӗринче те ахӑртнех ахлатса тӑрать. Вӑл вунӑ ҫулта пулнӑ чухне сӗмсӗр тӑшман тӑван ашшӗне ӗмӗрлӗхех туртса илет. Аттен пиччӗшӗ Василий Андреевич пулнӑ. Вара вӑл лаша кайса килчӗ те вара ҫӑрванче тухса илсе тухса карӗ. Вара вон пин кайиччен стел ҫинче стакан пат Талса карӗ, сӑра стаканӗ. Талса карӗ те ҫак анте хир ҫинче ӗнтӗ антесен амӑш патша. Марье, Марье, пин анне Марье ятлӑччӗ. Марье, Марье, Марккана ан кала, стаканни ларнӑ ҫӗрте талса карӗ терӗ. Маркка не знай, теҫ те килейрет те килеймест терӗҫ. Пилӗк пӗртӑванӑн ачалӑхне Гитлер эшкерӗ вӑрланӑранпа виҫӗ уйӑх та иртмен. Авӑн ҫапнӑ вӑхӑтра хура хут киле килет. Курӑксем ҫинӗ. Калап вӗт, мӗн? Макӑрнӑ ун чухне. Умма хырса ҫӑкӑр пӗҫернӗ ӗнтӗ ҫавсемпе пӑрмах умма хыранӑ. Алсене кассарса яраттӑмӑр пӑрмах умма хырса. Умма ҫӑкри ҫисе пурӑннӑ. Мӗн ҫинӗ вӑрӑх? Ҫимелли те пулман. Итлен-итлен те ӑнланса илен. Ҫӗнтерӳ тути ытла та йӳҫӗ, пурнӑҫ вара ҫав тери хаклӑ. Ҫакна пурте эпир чухласа илсен ытларах пулма та тивӗҫ асӑну палӑкӗсем. Уйӑх ҫути ҫутӑ ҫутатать иккен, ун ҫутипе ҫӳреме пулать иккен. Манӑна савни ҫунтарать иккен, тӑшманран та вӑйлӑрах иккен. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Владимир Галошев. Ӗлӗк ҫынсем мӗнпур хыпара хаҫат-журналтан е кӗнекерен пӗлнӗ пулсан халӗ ку енӗпе телекуравпа радио тата интернет пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Радиора ҫавӑн пекех ытти ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче хӑйсен уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов вӗсене паянах саламларӗҫ, ӗҫре палӑрнисене тӗрлӗ награда парса чысларӗҫ. Чӑваш наци вулавӑшӗ паян радио тата ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсене пӗр тӗвве пуҫтарчӗ. Вӗсем тӑрӑшнипе республикӑра пурӑнакансем кӗске вӑхӑтра ҫӗнӗ хыпарсемпе, тӗрлӗ кӑларӑмсемпе паллашма пултараҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ҫыхӑнупа пурте усӑ кураҫҫӗ. Кӗсье телефонӗ пурнӑҫа ҫӑмӑллатать. Ватти те, вӗтти те компьютерпа туслӑ. Интернет уҫлӑхӗ паян пурне те илӗртни никамшӑн та вӑрттӑнлӑх мар. Ҫав вӑхӑтрах радио, телекурав кӑларӑмӗсене килӗштерекенсем те сахал мар. Ҫакна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та палӑртрӗ. Руль умӗнче ларакансен кунӗ шӑпах радиокӑларӑмсенчен пуҫланнине каларӗ. Чӑн та, радио паян талӑкӗпех калаҫакан информаци хатӗрӗ. Наци телерадиокомпанийӗ ку енӗпе хӑйӗн хӑватне ӳстерсех пырать. Эфира тухакан ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ передачӑсемпе халӗ кирек хӑш ҫӗршывра та паллашма май пур. Радиора ӗҫлекенсем тӗрлӗ ыйтӑва хускатаҫҫӗ. Кӑларӑмсем усӑллӑ та кӑткӑс пулччӑр тесе ӗҫтешсем ырми-канми ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеҫҫӗ. Радио ӗҫченӗсем, паллах, хӑйсен професси уявне тулли кӑмӑлпа кӗтсе илеҫҫӗ. Чылайӑшӗ халӗ ӗнтӗ ҫӗнӗ технологисем аталанса пынӑ май радио пӗлтерӗшӗ чакса пырать тесе шутлать. Эп кунпа пачах та килӗшместӗп, мӗншӗн тесен паянхи кун радиора та ҫӗнӗ технологисем аталанса пыраҫҫӗ. Эпир халӗ тӳрремӗнех тӳрӗ эфира тухатпӑр. Кирек хӑш кӗтесрен те, кирек республикӑн е тӗнчен хӑш кӗтесӗнчен те эпир тӳрремӗнех тӳрӗ эфира тухма пултаратпӑр. Ҫакӑ, паллах, чи кӑткӑс та интереслӗ информацие радиоитлекенсем патне кӗске вӑхӑтра ҫитерме май парать те. Уяв ӑшӑ сӑмахпа, тӗрлӗ чыславпа, салампа пуян пулчӗ. Почта ҫыхӑнӑвӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Владимир Тимофеев тава тивӗҫлӗ ят илчӗ. Почта ӗҫӗ-хӗлӗ паян тӗрлӗ енлӗ. Тӗп тӗллевӗ унччен хаҫат-журнала вулакан патне илсе ҫитересси пулнӑ пулсан, юлашки вӑхӑтра кунта укҫа-тенкӗ илме те килеҫҫӗ. Михаил Игнатьев каланӑ тӑрӑх, почта уйрӑмӗсенче 118 банкомат ӗҫлет. Ҫитес вӑхӑтра тепӗр 40 аппарат вырнаҫтармалла. Хисеп хучӗсемпе тав ҫырӑвӗсене чи маттуррисене информаци политикипе массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Александр Иванов та пачӗ. Ҫитес уявпа пурне те ӑшшӑн саламланӑ май самана ҫӗнӗ тӗллевсем кӑларса тӑратнине, информаци технологийӗсем аталансах пынине асӑнчӗ. Ӗҫре пуҫарулӑхпа палӑрнӑ ӗҫченсене малашне те пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх сунчӗ. Информаци технологийӗсене аталантарас енӗпе тӑрӑшакан Любовь Захарова хӑйӗн ӗҫне пысӑка хурса хакланишӗн чунтан савӑннӑ. Эппин, тӑрӑшни сая кайман, тет вӑл. Мана ку награда малалла тӑрӑшса ӗҫлеме хавхалантарать. Нумай пӗлекен ҫын тӗнчене тытса тӑрать теҫҫӗ. Ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ҫак каларӑш тӳремӗн ҫыхӑннӑ. Ҫӗнӗ хыпарсемпе паллаштарасси вӗсен тивӗҫӗ-ҫке. Радиора ҫавӑн пекех ҫыхӑну тытӑмӗнче ӗҫлекенсем хӑйсене шанса панӑ ӗҫе малашне те чыслӑн пурнӑҫлама, республика пурнӑҫне тӗрӗс те туллин ҫутатма шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Игорь Зверев. Шурӑ Шупашкарта Раҫҫейри ҫамрӑк журналистсем Атӑлҫи тӗлпулӑвӗсем фестивале хутшӑнакансем кӑҫал та кӑсӑклӑ видеоматериалсем пуҫтарса телекӑларӑмсем хатӗрлерӗҫ. Вӗсемпе ҫӗршыври вуншар регионтан Шупашкар йӑлӑмне килсе ҫитнӗ тантӑшӗсене те, интернетри тус-юлташне те, тӳресемпе вӗрентекенсене те паллаштарчӗҫ. Ҫу уйӑхӗн пирвайхи кунӗсенче Атӑл леш енче пурнӑҫ вӗресе тӑчӗ тесен те йӑнӑш мар. 29-мӗш хут иртекен фестиваль шайӗ ӳссех пынине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те курса ӗненчӗ. Ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчен килнӗ журналистсем, операторсемпе режиссерсем хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Ҫамрӑк ӑстасем чӑн-чӑн журналист пуласшӑн. Пушӑ вӑхӑт тупӑнсанах сӑвӑ-калав, тӗрленчӗк те шӑрҫалаҫҫӗ. Хӗр-упраҫпа яш-кӗрӗм фестивале ахальтен хутшӑнмасть. Ҫултан ҫул ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, пултарулӑхне аталантарсах пыраҫҫӗ вӗсем. Килти ӗҫсене тӗплӗн пурнӑҫласа ҫирӗп тӗрӗслев витӗр тухаҫҫӗ. Ҫӗрӗпе телекӑларӑм тӑвакансем те пур. Чи хастаррисем хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне питченкра уҫса параҫҫӗ. Пӗлӗвӗсене ӳстерме пулӑшнӑшӑн ӑста журналистсене чунтан тав тӑваҫҫӗ ҫамрӑксем. Федераци каналӗсем валли 30 ҫула яхӑн документлӑ фильмсем ӳкерекен Геннадий Акименко режиссера вӗсем лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унӑн кашни сӑмахне ӑша хываҫҫӗ, паллӑ ҫӑлтӑртан тӗслӗх илме тӑрӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Шоклев. Информаци политикин министерстви паян тата тепӗр пултарулӑх ӑмӑртӑвне пӗтӗмлетрӗ. Наци вулавӑшӗнче Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн конкурс ҫӗнтерӳҫисене чысларӗҫ. Чи лайӑх тишкерӳ хайлавӗ тата видеоматериал хатӗрлекенсене Хисеп хучӗсем пачӗҫ. Вӑтӑра яхӑн видеоматериал тата 23 тишкерӳ хайлавӗ Чӑваш Ен сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн ятпа иртнӗ конкурса хутшӑнакансем чылай пулнӑ. Ҫапла ачасенчен пуҫласа аслӑ ӑрури ҫынсем таранах сывӑ пурнӑҫ йӗрки пурнӑҫра чи кирли пулнине хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртнӑ. Тӳресен ҫӗнтерӳҫӗсене палӑртма пӗрре те ҫӑмӑл пулман. Кашни ӗҫех тивӗҫлӗ, пурте маттур. Ҫичӗ ҫулти Ярослав Андреев конкурс иртесси пирки пӗлсен тӳрех унта хутшӑнма шутланӑ. Ачасенчен шӑпах вӑл пӗрремӗш вырӑна тивӗҫрӗ. Конкурсра мала тухнисене парнесемпе хисеп хучӗсем пачӗҫ, ҫавӑн пекех вӗсем Чӑваш Ен наци телекуравӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Чи тӑрӑшуллисене чыс та мухтав. Паян Шупашкар-Арена пӑр керменӗнче хӗллехи спорт тӗсӗсенче палӑрнӑ спортсменсене чысларӗҫ. Вӗсем вара ҫулла ӑсталӑхне туптама ӑҫта каяссине каласа кӑтартрӗҫ. Хӗллехи тапхӑрта чӑваш спортсменӗсем Раҫҫей ушкӑнӗнче спортӑн тӑватӑ тӗсӗнче тупӑшрӗҫ. Биатлон енӗпе Татьяна Акимова тата фристайлри слоупстайл тӗсӗнче Лана Прусакова пӗрремӗш хут Чӑваш Ен чысне хӗллехи Олимп вӑййисенче Кӑнтӑр Корейӑра хӳтӗлерӗҫ. Лана унта вунтӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Тӗнче кубокӗн тапхӑрӗсенче вара икӗ хут кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ хӗр. Татьянӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ хӗрарӑмсен уйрӑм чупӑвӗнче вунпиллӗкмӗш тухрӗ вӑл. Ушкӑнпа вара Олимп вӑййисенче Раҫҫей атлечӗсем тӑххӑрмӗш пулчӗҫ. Чӑваш спорчӗн ҫӑлтӑрӗсене республика Пуҫлӑхӗн ятӗнчен Тав хучӗсемпе чысларӗҫ. Унсӑр пуҫне Татьяна Акимова Чӑваш Енри чи ӑнӑҫлӑ кӑтарту тунӑ спортсмен ята тивӗҫрӗ. Халӗ кӑштах каннӑ хыҫҫӑн спортсменсем ҫитес сезона хатӗрленме тухса каяҫҫӗ. Хальлӗхе пирӗн тренировкӑсем нумаях мар. Ҫитес хатӗрлев ҫулла Яппун ҫӗршывӗнче тата Швейцарире иртет. Унтан ҫурла уйӑхӗнче Ҫӗнӗ Зеландире ӑмӑртӑпӑр. Йӗлтӗрпе чупакан Кристина Кускова вара Чӑваш Енри спорт резервӗн чи лайӑх спортсменӗ пулса тӑчӗ. Хӗр пӗрремӗш ҫул ҫӗршыв ушкӑнӗнче ӑмӑртать. Ҫамрӑк спортсменсен Раҫҫей первенствинче вӑл иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Швейцарире тӗнче ӑмӑртӑвӗнче хутшӑннӑ. Ҫак тӗсрех Анастасия Гришина Раҫҫей спорт маҫтӑрӗ ята тивӗҫрӗ. Вӑл Мурманск хулинче Раҫҫей ӑмӑртӑвӗнче икӗ сехет те 12 минутра 50 ҫухрӑм парӑнтарнӑ. Раҫҫей спорт мастерӗ тивӗҫне илес тесе эпӗ нумай тренироваться тунӑ. Мана тренер пулӑшнӑ. Ман тренер Герасимов Юрий Филиппович ятлӑ. Эпир унпа ҫак соревновани валли хатӗрленнӗ. Ӑмӑртусенче хутшӑннӑ пур спортсмена та правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин саламларӗ. Кӑҫал биатлон центрне туса пӗтерсе уҫма шантарчӗ вӑл. Республикӑри спорт министрӗ Сергей Шелтуков тӗнчери спорт ҫӑмӑл мар лару-тӑрура пулнӑ май кашни ҫӗнсе илнӗ награда хаклӑ пулнине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Борис Андреев. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Малалла сире Пӗтӗм Раҫҫейри вӑрлӑх центрӗпе тӗплӗнрех паллаштарӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Канмалли кунсене лайӑх ирттерӗр. Пӗтӗм Раҫҫейри селекци тата пахча ҫимӗҫ вӑрлӑхне туса кӑларакан наукӑпа тӗпчев институчӗ 95 ҫул ытла ял хуҫалӑх тытӑмне вӑрлӑхпа тивӗҫтерет. Ӳсен-тӑрана гибрид мелӗпе пӗтӗҫтерсе ӑсчахсем чир-чӗртен хӑраман кавӑн, мӑн хӑяр, купӑста, сухан, чечек сорчӗсем вӑрлӑхне кӑларнӑ. Пӗтӗмпе 500 ытла тӗрлӗ сорт. Тӗпчев институчӗн таварне Раҫҫейре те, чикӗ леш енче те анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Ҫулталӑкра пахча ҫимӗҫ центрӗ сортсем тӗрӗслекен патшалӑх комиссине 25 тӗслӗх гибрид тӑратать. Ку. Ку ӗҫе пурнӑҫлама ҫӗнӗ йышши оборудовани пулӑшать. Пахча ҫимӗҫ центрӗ тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлекен регионсен йышне те ӳстерсех тӑрать. Кӑҫал вӑрлӑхпа ӗҫлекенсем пӗрремӗш хут Чӑваш Енре пулчӗҫ. Тӗпчевҫӗсем Шупашкарта иртнӗ Раҫҫей регионӗсен ҫӗрулми куравне хутшӑнчӗҫ. Республикӑри Россельхозцентрпа тата Чувашпотребсоюзпа ӗҫлеме калаҫса татӑлчӗҫ вӗсем. Пахча ҫимӗҫ пахалӑхне тӗпчекенсем хӑй пухмачӗнчен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче пысӑк тухӑҫ паракан культурӑсем – кишӗр, кӑшман, апата тутлӑх кӳрекен курӑксем, помидор тата пӑрӑҫ йышши ҫимӗҫсем ӳстерме сӗнеҫҫӗ. Вӗсене туса илме пирӗн тӑрӑхри ҫанталӑк тата тӑпра условийӗсем питӗ меллӗ. Вӑрлӑха почта урлӑ та илме май пур. Мӗн туянма май пуррипе тӗпчев институчӗн интернетри тетелӗнче паллашма пулать.